Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au tu nyu baka kemari ga tumu ngenatai ke cherita keterubah. Ngarap ke legi bisi peluang ngenatai ke baru nya kebuah aku tu ngambi peluang ke tumu tu pulai ngayuh anak sekul lalu becherita kita. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh enggau muai peluang kena kitai becherita aku ka neruska cherita ke deka kenatai ngagai kita pagi tu. Nyadi pagi tu peninga. Aku ka nampung ka kita cherita Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Lichin ba Tusun Ketujuh. Tusun Keenam cherita tu leka ka aku naka. Bujang Ilang Lengain tu tak betemu enggau siku indu ke ngerari kediri ari rumah. Laban ke danu apai enggau indai pia kenu ko indu nya madah ngagai Bujang Ila Lengain. Nyadi ka dayung Bujang Ila Lengain pulai ke rumah iya, iya enggai ke bendar iya Bujang Ila Lengain tu ka nemu dini rumah iya laban indu nya madah nya enda jauh. Nyadi utai ke temu Bujang Ila Lengain. Nadai rumah orang nya kampung endur bejalai tai indu nya madah bisi rumah enda jauh ari nya. Nya kebuah bujang ila lengayan tu ka nganjung tang kati ku enggau indu nya nyau enggau sabak sabak enggai pulai ke rumah danu apai enggau indai. Menyadi iya pan enda ibuh ke iya. Enti munyi ko indu nya madah ngagai bujang ila lengayan nya. Nyo nama deh tinduk meh seduai dia. Nyadi nyau lama agi malam udah seduai ke tinduk dia, dia mih indu nya tau melat melat kediri semak ngagai Bujang Ila Lengain. Gerak Bujang Ila Lengain meda ke belat kiya enda munyi indu. Baka kena nemu utai jenak enda tinduk engka iya tinduk ngelingkang kini pia deka Bujang Ila Lengain awak ke aja. Nadai ngachau. Enti ka belat kitu engka nya takut kini kediri dia. Pia ke ko Bujang Ila Lengain Ulup Batu Lichin tu tadi berunding dalam ati iya. Amat tusah ka Bujang Ila Lengain tu. Enda nemu endar berati ke utai nya. Nyo nama deh iya menyudah semak enggau Bujang Ila Lengain. Kenu ko cherita Bujang Ila Lengain tu. Enda entu ka tinduk iya ka berati ke naka ni iya nya bebelan agi. Peda meh iya menyudah semak amat enggau bujang ila lengain. Jari indu nya lalu entepa panggai ke atas dada bujang ila lengain. Enda bujang ila lengain ngesai ke nya. Meda jari nya terpanggai ke dia. Tap ke aja. Iya menda lama tesingkak ke kaki sepiak panggai ke ngagai kaki Bujang ila Lengain. Tap ke Bujang ila Lengain. Nama rengka iya tu tak beketu. Pia deka Bujang ila Lengain. Lama agi desepik Bujang ila Lengain berat agi jari iya nya. Lama agi berat agi ga kaki iya. Nyu lain asai bujang ila lengain laban tinggang jari nya nyu makin berat. Dia meh bujang ila lengain kenu ku cherita ngangkat ke jari nya dangkat ke jari nya ingkas ke ari dada iya angkat ke kaki nya ingkas ke ari kaki iya ga ngambi kena ninggang laban nya nyu berat sepek. Sekali kenu ku cherita. Indu nya tadi tak lalu berasai enda jari tak narit sirat iya ke udah dikena bujang ila lengain nya. Nyadi tertarit sirat tak berasai ka tebuka nya. Tarit iya dia bujang ila ngain lalu nangkap. Jari iya nya. Maya Bujang ila Lengayen ke nangkap jari iya, peda gamal indu nya kenu ko cherita tak malik. Tak lain gamal peda mata nyu kuring. Malam hari nya tadi laban ke bisi api didup ke dia, iya meda gamal nya nyu kuring. Salah meto pia deh ko Bujang ila Lengayen. Dia meh Bujang ila Lengayen tadi. Tenyintak duko iya. Kenu ko cherita tak depantap Bujang ila Lengayen. Peda tang ngena tunjuk mimit bisi tunjuk indu nya kena pantap iya. Indu nya perlu nyeruh rari enda ambi iya enti nya putus ambi laba aku engka nyadi mensia iya. Tang nya enda siti tunjuk nyeruh indu madah ke empu mati. No. Mati meh aku tu. Pia deh ku indu enta deh. Sekali nya aja iya ninga indu nya nyerauh madah kediri mati ngena munyi jaku kitai tu. Tang udah nya nyau jauh iya ke ari dia meninga tak ninga munyi nya tak lain ukai munyi kitai mensia agi. Iya ke rari kin nyau riak riak. Munyi jelu, munyi enturun deh. Rari kin. Kenu ko nyo nama deh antu meh nya tadi deh. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain. Nasib amat ga aku tu sempat mantap. Enti aku tu enda sempat mantap nya tadi mati meh aku laban deh tipu antu ke baka nya. Hah. Enda deh sadang macam-macam utai ke nemu malik ba kampung tu dih. Nasib empai ka mati kia. Enti enda pia alah laban penguji udah maku tu. Pia deh ko Bujang ila Lengain bejako kediri. Nyadi Bujang ila Lengain tu tadi meda tunjuk iya ke putus kena pantap tadi. Uji te lengan sekali kena tadi. Peda iya tunjuk ke putus tadi. Ukai tunjuk mensia agi dipeda iya deh tempak deh putus ko main penajam duku Bujang Ilang Lengain uhh peda nyu baka kukut enturun te ambi iya menya tadi tetikau ke ngagai api ke benung mau ka. Ba nyu seretup munyi iya uhh kenu ko cherita balat munyi meletup tunu ngagai api ka. Nyadi Bujang Ilang Lengain lalu enda tinduk. Nama meh menua tu. Tak bangat duan antu magang-magang. Tak nadai utai bukai enggau betemu ditu. Ukai utai ke dempa. Oh betemu enggau enturun bekenya ga. Betemu enggau landak kemansang suba bekenya. Au betemu enggau. Babi nyadi mensia tang babi nya manah suba. Utai ke enggau betemu tak nadai ukai mensia ke baka mensia ke sengapa deh. Tu utai ke malik malik magang magang enggau betemu. Nyadi kenu ko Dante iya ari Ketawas laban iya nadai entu ka lama diau ba menua nya. Enti ten nyengala bepantap nyengala bebunuh. Enda bujang ila lengayen tu rari ku orang kering bujang ila lengayen tu. Kenu ko tang metu ukai ke bepantap nyu ditipu orang ngena chara baka nya. Uhh nyadi rari mih ari endur nya ari tawas tang asak amat nya ninggal ke dunya nya tadi. Kenu ko cherita datai mih ba. Endur ke umbas ke iya jauh meh udah. Kitai ke nemu pejalai orang tu, orang tegal kering baka tu. Enda lama iya ninggal ke dunya nya. Uhh nyadi umbas endur ngetu pia deh ku iya laban ke enda nentu tinduk din tadi. Nyadi chukup endur ngetu iya lalu ngetu nyumpit engka utai ke bisi ka dempa nya baru nyamai bisi tulih utai ke patut dempa. Nyadi nama deh iya pan lalu ngetu dia. Nyadi jelu ke disumpit iya nya tadi ukai te jelu ngapa tupai meh nya ke bisi disumpit iya dia. Bisi burung meh nya macam burung te ka agi iya makai burung. Nyadi tupai ke disumpit iya uhh awak dulu meh nya pegila ngintu iya. Pia deh ko. Bujang ila lengain. Tupai ulih sumpit tadi ila ngintu iya nyadi burung tunu laban iya ke ka tumu ne ka ngaring kediri. Tunu iya burung udah menunu burung kenu ko cherita. Dia meh iya tadi lalu makai makai burung nya makai utai bukai iya ngetu dia. Udah nya iya lalu ngaring kediri. Tak gali meh iya enda berasai meh iya ke ngali kediri. Dia meh lalu bisi kenyap betemu enggau manis nya baru. Dalam mimpi. Apu. Bujang ilang lengain. Amat pama mede tu. Udah berapa kali kami menyadi nguji ka ngulih ke dik. Tang dik amat ukai orang sengapa deh tu. Lalu enda ulih kami. Dik mansang suba mansa dunya kami nya. Bendar kami tu ngulih ka ngulih ke dik. Ka nipu dik, ka makai dik tang lalu enda ulih darah dik. Enda ulih kami. Nyadi pulai dik bekenya ga kami menyadi bela udah nguji ari ke biak sampai ke tuai lalu empai ulih. Tang bisi maya dik silap ila ingat. Bisi endur iya ila. Kami menyadi sagi agi empai bulih darah dik. Enda puas ati kami. Laban dik udah naban ke sirat kami. Pia deh ko manis bejako enggau iya. Patut meh enturun enggau betemu suba sirat nya ka dame giwut. Nyadi pia mega manis tu lalu sirat nya ukai sirat nya aja laba aku enti sirat nya tebuka ambih lalu ugai dempa orang nya. Nya ga sigi utai ke dulih ka darah lalu ugai kepayang patung kitai utai ke ka dulih ke antu ke ulia deh. Nyadi ba tubuh bukai ne nadai ah sigi nya utai ke dempa iya. Tang Bujang Ilang Lengain lalu empai ulih. Bujang Ilang Lengain tu semampai bisi diberi sida nya jaku belama-lama laban sekali tu enda ulih bisi maya disilap. Tang nya belama-lama utai ke didinga iya enti iya betemu enggau sida menyadi ke tujuh iku nya dalam mimpi. Nyadi kenu ku cherita. Maya nya angkat iya dani. Dani tadi nya baru nemu nya mimpi. Ooh. Pia deh ko. Amat pama meh. Bala lulus tu suba. Sigi bendar amat meh sida tu. Ka ngulih ka aku. Nama tu ketegal sirat tu. Kebuah sida nya ka ngulih ka aku. Enti ketegal sirat tu. Tau enda ibuh ga aku ngena sirat tu. Enda baka ke nadai kami di menua aku din. Manah agi ari tu pun bisi. Pia ko Bujang ila lain bejako kediri. Meda baka nya kenu ko cherita Bujang ila lain te lalu merening ari tawas tu. Udah ke dani te enda tinduk. Tawas ari iya lalu merening sebedau ka nunu tupai tadi deh. Iya lalu merening tekalung dulu ke bisi semak nya. Iya ngira ka muka sirat nya angka ketegal nya. Bala antu nya ke enggai badu-badu ngagai iya. Laban bisi ga iya madah udah naban ke sirat sida iya. Ari nya iya lalu nebang tekalung kenu ko. Terpalu-palu iya tekalung tadi rumah iya pemanyai. Udah nya lalu dibuka iya sirat nya. Buka iya sirat nya kenu ko cherita dia meh iya tadi lalu melit ke tekalung nya. Tekalung nya bela udah chukup tenchang ke sirat iya tukar sirat nya. Nyadi sirat nya tadi telempai ke ngagai tekalung ke ditebang iya nya tadi. Bisi tekalung ga semak nya. Nyadi udah iya ngelempai ke nya kiya pasuk belit ke sirat ne peda ngam amat ga sirat tekalung ne. Manah agi ga tu baru pia deh ko Bujang ila lengain angkat sirat tu ke ngasuh antu nitih ka aku belama. Uhh telempai ke dia. Udah iya ngelempai ke nya dia meh lalu berunding ka nunu tupai laban api sigi bisi didup ke dia. Ka nunu tupai ke ulih nyumpit kemari. Kenu ko. Temalik iya ngagai tupai ke iya. Peda iya tupai nya tadi. Laban tupai nya udah mati deh. Nganti ke nunu aja. Tang lebuh iya ke malik ke iya. Peda iya tupai tang kechit tupai nya tadi deh. Enda mati tupai nya. Haa kumbai mati. Kechit tupai nya ari endur iya ke ngait ke nya tadi. Dia metupai enta ngagai sirat iya ke dilempai ke ba tekalung nya. Tok metupai lalu naban ke sirat nya. Kenu ko apu. Pia deh ko Bujang Ilal ngayan. Tak entu magang-magang ke enggau begulai ditu. Hah. Pia deh ko iya. Enda ulih anu diau lama dunya tu. Au sangka tak tupai sengapa nya. Tupai nya entu ga. Nyu laban ke sirat alai meh bai sirat nya kita nya enda ku ingin ke sirat kita nya kati ku enggau dulu suba ga nadai kena nukar le pia deh ko bujang ila lengain neh peda tupai ku ulih nyumpit nya ulih nyumpit nya kada na sumpit tupai nya labuh tupai bukai nya lalu antu nya deh nyu labuh dia ke dambe iya angka nya baka nya kini. Nya nya tupai nya ngaga diri mati engka nya baka nya kini. Bujang ila lengain tu tau ngemai tupai nya kiya. Nyadi kenu ko cherita. Udah meh sirap nya ditaban ke tupai nya tadi. Narai entu bangat jauh iya meda tupai nya ngirit sirat nya udah nya narai dipeda iya agi sirat narai dipeda tupai narai dipeda. Amat tak meruan nitih ke iya. Sida menyadi ketujuh iko nya. Ingat kita sida menyadi tu suba bunsu enturun tu deh. Iya ke nyadi antu kulir. Iya ke biak enda lulus udah nya manis, dara, chenai, basi, renting enggau lengadai. Lengadai ketuai sida menyadi. Nya nama sida menyadi tujuh iko. Iya ke ka enda ngulih ke. Bujang ila lengain ulup batu licin. Nyadi kenu ko cherita udah nya bujang ila lengain arap kita nya nadai ngachau ke agi mudah tu. Nya ga kita ga udah utai barang kita udah dambi kita pulai. Ti kita ngachau aku udah tu aku nadai ngempu barang kita tulah kita mati kita laban aku ila. Pia deh ko Bujang Ila Lengain. Nyadi kenu ko cherita Bujang Ila Lengain lalu nerus ke pejalai iya. Tak bejalai meh Bujang Ila Lengain tadi majak pejalai iya tak enda berasai dia meh lalu datai ba menua sida iya empu. Nyadi kenu ko cherita lebuh Bujang Ila Lengain datai ba menua iya empu din dia meh orang ke ba rumah. Rumah sida tu enda sigi manah. Sebuti kena baka menua orang Panggau menua sida tu. Tang kenu ku cherita orang tu orang diau da langit sida bujang ila lengain. Orang da rumah deh nanya ke iya bah kati baka pejalai dek deh bujang ila lengain. Mujur ulih temu dek nyamuk ke betanduk nya. Ulih bunuh dek. Pia deh ko. Orang ke rumah ih nya ga endang sigi tuju pejalai. Nadai kebuah enda ulih. Enti utai nya empai ulih aku, aku sigi enda mulai kediri munyi ku semaya aku nurun suba. Tang pama aku pulai utai nya udah ulih aku. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain ulup Batu Licin. Ooh manah meh nya Bujang Ilang Lengain. Pia deh ko. Sida ke derumah dian tadi kenu ko cherita nyadi pejalai dik tu udah mujur dik tu udah mulai kediri ngagai rumah kitai tu. Nyadi anang guai mindah meh laban iya selama tu enti kitai udah bemunsuh enggau orang udah bebunuh ngelaban orang. Orang nya udah alah tang enti bisi agi bala iya tinggal tentu orang nya ka datai baru nyerang kitai balas selalu baka nya. Nyadi enda tau mindah deh bujang ila ngain nganti nadai utai ngachau ke menua tiga taun tu baru deh enti ka mindah baru deh tau mindah ngambi kitai sama bela bejaga ke dunya kitai tu. Pia deh ko. Ingat kita. Orang tu orang ke kering, orang ke tegal, berani, ukai mensia baka kitai tu. Munsuh sida tentu bura ketegal kering ukai baka munsuh kitai. Ha nya utai da kenangi ke bela setipak enggau sida iya munsuh sida tu. Kenu ko cherita nyadi tan sida iya Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin. Nyadi leka kitai dulu ngenang Bujang Ilang Lengain ke udah datai ba menua iya baru. Diatu kitai nyau ngenang tu kitai nyau ngenang ba siti menua. Nyadi menua tu kenu ko cherita endang da menua sida enda jauh ari menua sida iya ke selalu ditengah bala sida bujang ila lengain tu enti sida bujang ila lengain tu bejalai tauka bisi mindah maya ka ngayau mulau orang tu bisi ke tu ngayau mulau enti nitih ke ba cherita tu bujang ila lengain ulup batu licin tu. Nyadi sida tu enti ngayau Endang sigi selalu mansa menua tu, aku enda nemu nama menua tu tak menua ke kampung jerung tu ke nadai dinga ensung nyumbuh bujang munyi ko ditu. Nyadi ba menua nya endang sigi duan antu raya kenu ko cherita. Nyadi menua nya siko antu raya tauka buau, buau nyada nama tu ditu. Beri sida iya. Bisi anak indu siku ke benama Mayang Sari. Anak indu Bau Nyada tu. Endang sigi detan ke iya enda dasuh mindah kin kitu nya. Endang sigi chukup jaga iya. Buau Nyada tu kenu ko cherita iya bekuasa ba kampung nya. Nadai orang ulih ngachau tauka ngerigau utai ke ba kampung nya enti iya nya bisi dia. Sigi dempa iya uhh nadai siko orang berani ke iya. Tang meh sekali Buau Nyada tu laban iya chukup sayau ke anak nya. Tak ninga Raja Sawa kenu ko. Nemu nya Raja Sawa, nemu nya Raja Nabau tang enti nitih ke tu Raja Sawa tulih orang ditu. Iya nya ninga buau nyada nya tak bangat sayau ke anak nya iya deka ngabas ni meh gamal mayang sari ke bangat detan ka buau nyada nya pia deh ko nya. Angkai deh nemu sapa buau nyada tang mansang mia kin kenu ko cherita. Ngipa mayang sari nya ke bisi nurun kediri. Sekali betul amat maya mayang sari nya ke bisi nurun kediri aja. Dia meh raja sawa nya meda amat bajik. Buau anak buau nyada ke nama Mayang Sari. Dia meh Sawa nya tadi Raja Sawa telalu nangkap Mayang Sari kenu ko. Nyo benung iya nangkap siko nya dia meh buau nyada lalu meda pama buau nyada tu kering. Meda buau nyada tadi iya nangkap nya. Raja Sawa perlu naban ke Mayang Sari taban ke ngasak amat iya buau nyada nyu rauh rauh munyi buau nyada nya ngagai iya. Nyadi meda siku nya tak tegal enda ngagai. Dia meh Raja Sawa alu malut Mayang Sari nya ngena karung. Kenu ko nya tak deh balut iya ngena karung semina ke bisi nul iya enseput aja tetikau ke babas kin. Tikau ke jauh. Nyadi Raja Sawa nya tadi lalu ngayan kediri. Nganti buau nyada nya udah alah laban iya, nya baru iya ka ngambi mayang sari nya baru. Pia deh ko. Raja Sawa nya tadi tang meh sekali tak belaban meh Raja Sawa nya enggau Buau Nyada. Seduai iya belaban kenu ko cherita ambih ti dia nyu palai laban iya. Nyadi nyu ke puas puas seduai belaban peda mati Raja Sawa nya. Laban buau nyada nya alah iya. Buau nyada tu antu gerasi nya, ku kitai. Nyadi meda nya alah iya perlu ngiga anak iya tadi. Tak digiga iya anak iya. Peda iya anak iya tak semina bisi serentang mulut, serentang idung iya ke bisi ayan. Nyadi tubuh bukai semua udah dibalut Raja Sawa nya. Enggau karung iya nyadi kenu ko cherita. Nyu enda nemu daya buau nyada nya bekeni ka ngidup ka anak iya ngambi anak iya ari karung. Nyadi debuka nadai temu debunsu karung te baka sejati enggau enggau tubuh iya nya. Aaa nama deh. Meda baka nya nadai meh nya nadai penyadi meh anak aku tu. Buka enggai ke tu nyadi laban tu balut tu nyudah sejati enggau tubuh iya. Semina bisi idung enggau mulut aja ke pansut. Kenu ko cherita nyadi tak debai iya pulai baka nya. Enggau anak nya tadi laban iya kena sigi amat sayau tang datai da rumah iya pa enda nemu bekeni ko tuju enggau anak iya nya. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita mula iya amat kasih sayau meh iya. Udah nya buau nyada pan lalu ninggal ke nya. Iya leka ke dia anak iya nya tadi nadai ulih sayau nadai nemu bekeni ko. Ngibun nya laban nya nyu udah dibalut deh nyu baka utai ke dikarung semina meda mulut enggau nyawa aja antu ku kitai dini dini iya peduli ke utai pama enggai nyadi peda neh tai iya enda iya makai nya uji enti iya enggai nyadi empa laban nya kanak iya empu aaa nama deh ditinggal ke dia pedih ati deh iya agi ka ngiga dini endo. Bala sawa nya enti agi bisi pia deh ko. Nyadi bejalai meh ninggal ke raja sawa nya. Nyadi kenu ko cherita anak iya nya enda dikibuh ke iya tang utai ke nyadi ba Mayang sari nya tadi. Taja pe nya dalam karung baka nya iya nya enda nemu rapal enda nemu aus. Enda mati. Tak diau ba karung nya aja tak nadai nemu rapa tak baka nya meh nadai nemu mati tak idup belama semampai bisi ulih bejako iya nya tadi. Uhh nyadi kenu ko cherita iya enda semampai bejako baka nya ngiga orang ke berani ati orang ke kempang ati orang ke enda takut. Orang ke endang bisi batu lempang nya aja ulih ngambi iya. Tang enti orang bukai ke enda berani ati nadai batu lempang enda ulih ngambi iya, sapa ulih ngambi iya tauka ulih muka iya ari karung nya menjadi enggau iya, jadi enggau mayang sehari tu. Pia deh ko. Nyadi leka kitai nya tadi. Nya udah lama tu. Diatu kitai nyu ngenang Bujang Belang Pinggang iya ke diau ba rumah menua sida din delangit din. Nyadi empa pengelama iya udah nadai utai ngachau menua sida iya. Munyi ku sida iya orang ka balas nadai. Dia meh kenu ko Bujang Ila Lengain Ulup Batu Licin tu madah kediri ka belelang baru. Angka bisi utai digiga enda nemu kitai tai iya madah nempu ka belelang enda nemu nama tuju ke belelang sekali tu. Angka ka matau menua kini. Nyadi pesan orang ga jimat dik belelang laban dek meda. Utai ke dipansa deh ngelama tu. Mayuh enda macham utai ke nyadi utai ke dikenangi kitai. Enti kitai enda bejaga kurang peresa tau naban ke nyawa kitai nyadi deh ne tau enda bejimat pia deh ko sida serumah iya ngajar Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin tu. Nyadi. Ditu enda dipadah ke orang anak sapa tu Bujang Ilan Ngain nya aku tu. Ti bisi dipadah ke anak sapa uhh nyamai aku becerita tu nadai dipadah ke orang apai indai Bujang Ilan Ngain tu. Nyadi kenu ko cerita. Iya pan lalu nurun belelang baru laban menua sida udah nadai utai ngachau. Au bansa nyamuk nya tadi burung geruna pedih ati meh ngagai iya tang nadai nadai ngalah ke menua sida kiya. Nyelai munsuh orang tu endang sigi orang baka munsuh orang Panggau ga munsuh orang tu. Uhh kenu ko Bujang ila Lengain lalu bejalai. Endang baka ke ngelama tu meh iya bejalai enda sigi chukup utai da sedia ke sangkuh sumpit ilang iya nya deh sangkuh sumpit enggau ilang enda nemu tinggal kenu ko. Nyadi sirat kena iya enda sirat ke manah meh sirat sida iya empu ke derumah din iya penurun belalang. Orang kena sigi kering enda sigi tegal enda sigi manah enda sigi tegap tubuh. Bejalai amat tak beganyang rumah lebuh maya ke ngayak pejalai diri. Kenu ko nya nama deh bujang ila lengain tu nurun belelang. Kedua kali iya tu suba iya bisi tuju ngiga nyamuk betanduk. Tu nadai tuju tu pejalai sekali tu angka enda nemu utai ba ati iya tang menurun aja. Kenu ko nya nyadi iya nurun jam kitai peniki. Nyadi peninga au cherita Bujang Ila Lengain Ulop Batu Licin ba tusun ketujuh leka keditu. Nyadi tusun kelapan ila kitai ninga iya kadan iya betemu enggau Mayang Sari nya ila. Nyadi arap ka iya betemu nya lalu ulih muka karung Mayang Sari nya. Tang nan nemu meh kitai ila ke ujung agi kitai ninga enggai aku nusi kita dulu laban empai atai dia. Nyadi peninga au cherita Bujang Lalu Ngain leka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.